Ҫӗнӗ хыпарсемпе республика кӑларӑм паллаштарать. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. 2014-мӗш 2020 ҫулсенче республикӑри физкультурӑпа спорта аталантармалли тӗллевлӗ программӑпа килӗшӳллӗн 7 миллиарда яхӑн укҫа тӑкакламалла. 2 миллиард ытла укҫана федераци бюджетӗнчен уйӑрӗҫ. Кун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Республикин патшалӑхӑн пурӑнмалли ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫи тивӗҫне малашне Олег Бирюков пурнӑҫлӗ. Вӑл унччен Шупашкарти Калинин район администрацийӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Кун пирки Михаил Игнатьев лару пуҫламӑшӗнче каларӗ. Иван Никитин вара ҫулӗ ҫитнӗ май ӗҫрен хӑй ирӗкӗпе кайни ҫинчен пӗлтерчӗ. Ӑна нумай ҫул ӑнӑҫлӑ тӑрӑшнӑшӑн Чӑваш Республикин Хисеп хутне парса чысларӗҫ. Паянхи ларӑва ҫӗнӗлле йӗркелерӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем Министрсен Кабинетӗнче мӗн пулса иртнине пӗрремӗш хут интернет урлӑ сӑнама пултарчӗҫ. Аса илтеретӗп, пӗлтӗр ҫак сӗнӳпе Михаил Игнатьев патне халӑх пуҫарӑвӗн комитечӗн представителӗсем тухнӑччӗ. Малашне ларӑва наци телерадиокомпанийӗн эфирӗнче те курма май пулӗ. Ку енӗпе лав вырӑнтан тапраннӑ темелле. Уйрӑм категорири ҫынсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшусемшӗн тӳлесси ҫинчен саккунне улшӑнусем кӗртесси ҫинчен калакан саккун проектне тӳрех ырларӗҫ. Физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников 2014 20-мӗш ҫулсенче республикӑри физкультурӑпа спорта аталантарас тӗллевлӗ программӑпа паллаштарчӗ. Ӑна пурнӑҫлас тӗллевпе 7 миллиарда яхӑн укҫа тӑкаклама шутлаҫҫӗ. Федераци бюджетӗнчен 2 миллиард ытла, республика бюджетӗнчен 4 миллиарда яхӑн укҫа уйӑрӗҫ. Ҫапла майпа республикӑра сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышне пысӑклатма, спорт мероприятийӗсен пахалӑхне лайӑхлатма, Раҫҫей тата тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртусене хутшӑнма пултаракан спортсменсен йышне ӳстерме шутлаҫҫӗ. Ҫын пуҫне пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫе иртнӗ ҫулхи тӑваттӑмӗш кварталта 6049 тенкӗпе танлашнӑ. Малтанхи кӑтартуран ку 127 тенкӗ пӗчӗкрех. Ачасен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе 6011 тенкӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен 4963 тенкӗ. Вӑй питти ҫыннӑн 6430 тенкӗ. Ытти регионпа танлаштарсан пирӗн республикӑри кӑтарту чи пӗчӗккисенчен пӗри. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Нарӑсӑн 22-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Федераци Канашӗн социаллӑ политика комитечӗн тата Раҫҫей пенсионерӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫипе Валерий Рязанскипе тӗл пулчӗ. Калаҫу Шупашкарта ватӑ ҫынсен пӗтӗм ҫӗршыври спартакиадине ирттересси ҫинчен пынӑ. Михаил Игнатьев Раҫҫей пенсионерӗсен пӗрлӗхне ҫавӑн йышши сумлӑ ӑмӑртусене шӑпах пирӗн республикӑра йӗркелеме йышӑнни пысӑк чыс пулнине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен спартакиадӑна тивӗҫлӗ шайра ирттерме пӗтӗмпех тӑвӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Валерий Рязанский ҫак уяв Раҫҫей кунӗнче иртесси пирки пӗлтерчӗ. Унта ҫӗршывӑн мӗнпур регионӗнчен 300 пенсионертан кая мар килсе ҫитмелле. Спартакиадӑна хутшӑнакансем ҫӑмӑл атлетика, ишес, сӗтел ҫи теннис, пӑшалтан перес, шахмат тата спортӑн ытти хӑш-пӗр енӗпе ӑмӑртӗҫ. Кӑҫал ватӑ ҫынсен пӗтӗм ҫӗршыври спартакиадине Чӑваш Енре ирттересси пирки Валерий Рязанский журналистсене брифинга пухсах пӗлтерчӗ. Тӗлпулу хыҫҫӑн вӑл ветерансемпе пӑшӑрхантаракан ыйтусене уҫӑмлатрӗ. Калаҫӑва видеоҫыхӑну урлӑ республикӑри тӗрлӗ хулапа районта пурӑнакан ватӑсем те хутшӑнчӗҫ. Калаҫӑва пуҫланӑ май Валерий Рязанский республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева ватӑ ҫынсен пӗтӗм ҫӗршыври спартакиадине Шупашкарта ирттерме май панӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Ен тӗнче тата Раҫҫей шайӗнчи спорт ӑмӑртӑвӗсенче малти вырӑнсем йышӑнать. Ҫавӑн пекех масштаблӑ спорт мероприятийӗсем ирттерме Шупашкарта услови те ҫителӗклӗ терӗ Валерий Рязанский. Ҫак шухӑша Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко та хирӗҫлемен. Ветерансемпе иртнӗ тӗлпулура та сӳтсе явмалли нумай пулчӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑскерсене тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхсемшӗн кӳнӗшӗн пирӗн республикӑна Раҫҫей пенсионерӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи ырларӗ. Граждансенчен чылайӑшӗ тивӗҫлӗ канӑва тухиччен пурӑнаймасть. Ку енӗпе статистика та савӑнтармасть. Апла пулсан ҫак ыйтупа вара тӑрӑшса ӗҫлемелле терӗҫ тӗлпулура. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Федераци миграци службин Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ, ҫӗнӗ тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Миграци саккунӗсем ҫирӗпленнине шута илсе ют ҫӗршыв ҫыннисен докуменчӗсене тата та тимлӗрех тӗрӗслӗҫ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енре ют ҫӗршыв ҫыннисене вӑхӑтлӑха вырнаҫтармалли пункт уҫӑлнӑ. Хальлӗхе унта пирӗн республикӑпа васкавлӑ майпа сывпуллашакан виҫӗ ҫын кун кунлать. Пурӗ Чӑваш Ен урӑх ҫӗршывран килнӗ 11 000 ытла ҫынна тараватлӑ йышӑннӑ. Паллах, саккуна пӑхӑнаканнисене. Ытти кӳршӗ регионпа танлаштарсан ку пысӑк кӑтарту тесе калаймӑн. Пӗтӗмӗшле мигрантсен тӗлӗшпе республикӑри лару-тӑру лӑпкӑ, хӑрушлӑх кӑларса тӑратмасть. Халь 2014 ҫулта малалла тӑсӑлать ӗнтӗ ҫав. Вӑл енӗпе хытарас енӗпе законсене. Ҫавӑнпа пирӗн тоже задача 2014 ҫул валли, чтобы. Ҫав ют ҫӗршывран килекен ҫынсене вӗсем чтобы кунта законно пурӑнччӑр, законно ӗҫлеччӗр тесе ҫавӑн пиркипе, значит, ӗҫлетпӗр 2014 ҫулта. Йӗрке хуралӗн тытӑмӗсемпе тухӑҫлӑ ӗҫленӗрен 2013 ҫулта миграци службин ӗҫченӗсем чылай тавлашуллӑ лару-тӑрӑва уҫӑмлатрӗҫ. Инди таварӗсен куравне хутшӑннӑ сутуҫӑсем пӗр харӑсах документсемсӗр 100 яхӑн ҫынна тытса чарни халӗ те асрах-ха. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пирки информаци илсенех вырӑна ҫитсе тӗрӗслесси тата рейдсем ирттересси ҫак службӑра вӑй хуракансен ӗҫне чылай ҫӑмӑллатнине палӑртрӗҫ паянхи ларура. Раҫҫей гражданӗсен ыйтӑвӗсене тивӗҫлӗ шайра татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ют ҫӗршыв паспорчӗ илме халӗ вӑрӑм черетсем ҫук. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Чулхула облаҫӗпе Чӑваш Ене тинех пӗр ҫул ҫыхӑнтарать. Кӑҫал ӑна хӗл варринче ҫеҫ уҫнӑ. Пӗр каҫӑ Сӑр урлӑ Ҫӗмӗрле хули ҫывӑхӗнче выртать. Вӑхӑтлӑх каҫӑпа кӑнтӑрла ҫеҫ усӑ курма юрать. Техника йывӑрӑшӗ 3 тоннӑран иртмелле мар. Унсӑр пуҫне машинӑсен хӑвӑртлӑхӗ те пысӑк пулмалла мар. Сехетре 10 ҫухрӑм ҫеҫ. Аса илтеретпӗр, хӗллехи вӑхӑтра юханшывсем урлӑ ятарлӑ вырӑнта ҫеҫ каҫма юрать. Кунта хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ, пӑр хулӑнӑшне шута илеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул республикӑра тинех демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланнӑ. Ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен ытларах пулнӑ. Ҫавна май ача садӗнчи черетсем татах та вӑрӑмланса каймаҫҫӗ-и? Влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ыйтӑва тӗпрен татса пама шантараҫҫӗ. Шанӑҫ тӳрре тухӗ-ши? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче паян пине яхӑн пепке ача садне черетре тӑрать. Иртнӗ ҫул ҫеҫ 500 яхӑн ҫӗнӗ кайӑк килнӗ. 3 ҫултан аслӑрах мӗнпур пепкене вара шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтерме май килнӗ. Паянхи кун Ҫӗрпӳ районӗнче пирӗн 14 ача сачӗ тепӗрне, вӗсенчен улттӑшӗ хулара. Юлашки 2 ҫул хушшинче кӑна эпир пӗр ача сачӗ хута ятӑмӑр. Вӑл 240 вырӑнлӑ ача сачӗ ӗнтӗ. Унта тепӗр 50 ача валли хушса уплотнять туса тепӗр 50 ача валли вырӑн туса пама май килчӗ. Юмах ача садӗнче пӗчӗкскерсене аталанма мӗнпур май ҫителӗклӗ. Техника тӗлӗшӗнчен ҫеҫ мар, ӗҫлеме, мӗнпур ҫӗнӗлӗхе ӑша хывма хатӗр ҫамрӑк специалистсем те пур. Ҫӗнӗ кадрсене ӗҫе явӑҫтарас тӗллевпе районта ятарлӑ программа ӗҫлет. Вӗсене пӗр ҫамрӑк воспитательсем вӗренсе пӗтерсе, институт пӗтерсе килсенех района окладне 2 хут ӳстерсе паратпӑр, 2 хут нумайрах оклад илеҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа вӗсем пирӗн черетре тӑраҫ. Вӗсене пӗр вот пӗлтӗр кӑна ултӑ ҫамрӑк специалиста эпир хваттерсем патӑмӑр. Кунта инҫе мар опытный поселенинче вӑл Госжилфонд хваттерӗсем те пӗринте пӗрне. Александра Егорова ача садне ӗҫлеме вырнаҫсан чылай йывӑрлӑха татса панӑ. Хваттерлӗ пулнӑ, хӗрӗ ача садне ҫӳреме пуҫланӑ. Ҫамрӑк специалистсем юмах ача садӗнче татах пур. Авӑн уйӑхӗнче 4 ҫамрӑк специалистсене компьютерсем пачӗҫ. Эп ҫав компьютерпа хавхалансах ӗҫлетӗп. Ачасем валли тӗрлӗрен вӑйӑсем тӑватӑп. Ҫав вӑйӑсене эпир интерактивный комнатӑра вӗренетпӗр, пӑхатпӑр, ӗҫлетпӗр. Ҫӗрпӳ районӗнче кӑҫал тепӗр ача сачӗ хута каймалла. Ӑна ҫӗртмен пӗрремӗшӗччен туса пӗтермелле. Апакасси, Сӑнав, Михайловка ял тӑрӑхӗсенчи шкулсенче тепӗр 3 ушкӑн уҫӗҫ. Ҫапла майпа кӑҫал ача садӗнчи черетсене пуҫӗпех пӗтересшӗн. Анчах ӗҫ кунпа вӗҫленмӗ-ха. Шкул умӗнхи пӗлӳ паракан кивӗ ҫуртсене юсасшӑн. Ача сачӗсем ҫӗклес енӗпе йышӑннӑ программа республикӑра ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Пӗлтӗр 13 ҫӗнӗ ҫурт тунӑ. Иртнӗ ҫул ҫак тӗллевпе бюджетран 800 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал чылай ытларах – 1 миллиард та 400 миллион. Тӗллевӗсем тата пысӑк ӗнтӗ. 14-мӗш ҫулта 14 ача сачӗ ҫӗнӗрен туса пурнӑҫа кӗртесшӗн. Ку пире ку программӑна пурнӑҫлама майсем пур, мӗншӗн тесессӗн 3 ҫултан аслӑ ачасене эпир паян ача сачӗсемпе тивӗҫтернӗ. Малашне тӗллев лартатпӑр ӗнтӗ ҫулталӑк ҫурран аслӑ ачасене ача сачӗсемпе тивӗҫтересси пирки. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Ленинграда тӑшман ҫарӗн выҫлӑхпа вилӗм капкӑнӗнчен хӑтӑлнӑранпа кӑҫал 70 ҫул ҫитет. Шупашкар районӗнчи Ишекре паян паттӑр хула ҫыннисене асӑнса тӗлпулу ирттерни ӑнсӑртран мар. Шӑпах ҫак ялта блокадӑран ҫӑлӑнса тухнӑ ачасем вӑрҫӑ ҫулӗсенче хӳтлӗх тупнӑ. Тӑван ҫӗршыв историне хисеплекенсем паян Ишек ялӗнчи тӑван тавралӑх музейӗнче тӗл пулчӗҫ. Ҫак ҫурт хӑйӗн ӗмӗрӗнче мӗн кӑна курман-ши? Чи малтанах кунта пуян чӑвашсем пурӑннӑ. Унтан самани улшӑннӑ май кунта шкул ачисем пӗлӳ илме пуҫланӑ. 1943 ҫултан пуҫласа 1948 ҫулччен кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Ленинградран эвакуаци йӗркипе килнӗ ачасем пурӑннӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче. Чӑваш Республикинче 18 ача ҫурчӗ уҫнӑ. Унта 3000 ача пурӑннӑ. Ҫав 3000 ачаран 380-мӗшӗ Ленинградӑн, блокадӑри Ленинградӑн ачисем пулнӑ. Ачисем пулнӑ. Значит, вӗсене Етӗрнери, Порецкинчи, Кӳкеҫри, Ишекри ача ҫуртсене вырнаҫтарнӑ. Ак ҫак Ишекри ача ҫуртне вӗсем ҫакӑнта пурӑннӑ. Мӗнтен Ленинград хулинчен ҫӗрача килсе вырнаҫать. Яла хыпар сарӑлсан, Ленинград ачисем килнӗ тесе сарӑлсан ҫынсем апат-ҫимӗҫ, кӗпе-тумтир, атӑ-пушмак илсе пыраҫҫӗ. Значит, блокадӑри Ленинград хулинчи ачасен хуйхи ишексен хуйхи пулса тӑрать. Паянхи тӗлпулӑва 84 ҫул тултаракан Людмила Дороненко килнӗ. Вӑл та Ишеке аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Ленинградран эвакуаци йӗркипе килнӗ пулнӑ. Ача ҫуртӗнче камӗн ӗҫленине халь те астӑвать хӗрарӑм. Пӗрремӗш хутра арҫын ачасем ҫывӑратчӗҫ, эпир хӗрачасем иккӗмӗш хутра канаттӑмӑрччӗ, аса илет Людмила Ивановна. Паллах, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫемҫе меллӗ вырӑнсем ҫинче мар, хытӑ сак ҫинче ҫывӑрнӑ нушаласкерсем. Ак ҫак кӗтесре шӑп та лӑп Людмила Дороненко ҫывӑрнӑ. Ун чухне вӑл 14 ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Хӗрарӑм хальхи вӑхӑтра та ҫак ҫурт патне питӗ ҫывӑххӑн тӑрать. Ара вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑл ача ҫурчӗн пуҫлӑхӗ Василий Сорокина качча тухать. Ҫамрӑк фронтовик ача ҫурчӗн ӗҫӗ-хӗлне питӗ тивӗҫлӗн ертсе пынӑ. Ҫакӑн пирки Ишек ялӗнчи хастар Фадей Константинов лайӑх пӗлет. Вӑл Ленинградран эвакуаципе килнӗ ачасемпе пӗрле пулса ӳснӗ. Ҫитӗнсен вара Ишекри культура ҫурчӗн тата тӑван тавралӑх музейӗн пуҫлӑхӗ вырӑнӗнче 7 ҫул ӗҫленӗ. Ишексем блокада Ленинградран килнӗ ачасене Ишекри ача ҫуртӗнче пурӑннисене манӑҫа хӑварман. Вот халӗ эсир ак куратӑр. Ҫак ҫуртра ятарласа вӗсем ҫинчен, вӗсен ӗҫ-хӗлӗ ҫинчен, пурнӑҫ ҫинчен, нуши ҫинчен, савӑнӑҫ ҫинчен каласа панӑ. Ак ҫак стендсенче питӗ лайӑх кӑтартса параҫҫӗ. Но вӗсемпеле, значит, калап, пирӗн ялти это Альфер, вӗсемпе пӗр класра, пӗр класрах вӗренмен. Ун чухне ҫавӑн пек пулнӑ. Значит, пӗр хошӑ вӗрентнӗ вырӑслипе пӗр класс ларакансем, теприпе чӑвашла. Но пирӗн класра чӑвашла ачасем анчах пулнӑ. Хутшӑннӑ. Ленинград хулин синкерлӗхӗ халӑх манӑҫӗнчен тухмӗ, 70 е 120 ҫул иртсен те. Ҫакна ҫирӗплетсе Ишекри палӑк умне чечек ҫыххи хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Андрей Спиридонов. Нарӑс уйӑхӗнче Чӑваш наци музейӗ ҫуралнӑ кунне уявлать. Ҫак уяв тӗлне ырӑ пуҫару йӗркеленӗ. Музейӗн ылтӑн ҫӳпҫине республикӑра пурӑнакансем хӑйсен парнипе пуянлатма пултараҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗ 93-мӗш ҫуралнӑ кунне яланхиллех пысӑк сулӑмпа уявласшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн парнисене кунта леҫме ӗлкӗрнӗ. Музей управҫи Татьяна Гринева аммонит, Филиппин курганӗнчи сарман ылтӑнӗ ҫинчен сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Ҫавӑн пекех кунта Пӗтӗм Раҫҫейри наци сывлӑхӗн ҫиччӗмӗш форумӗн парни те пур. Кама музей ӗҫӗн кӑсӑклӑ, ҫавсенчен фонд валли тӗрлӗрен япаласем йышӑнатпӑр. Ку вӑл костюм, чӑваш халӑх костюмӗ япалисем те пулма пултараҫҫӗ. Килти тӗрлӗрен усӑ куракан япаласем пулма пултараҫҫӗ. Историпе истори, этнографи, культурӑпа, унтан чӑваш историнчи йӗр хӑварнӑ ҫынсемпе ҫыхӑннӑ япаласем йышӑнатпӑр эпир. Акци пирӗн 17-мӗш ҫул кӑҫал ирттерет. Ҫавӑнпа та кама кӑсӑклӑ пирӗн пата шӑнкӑравласа пӗлме пултаратӑр. Камӑн музее япаласем парас килет, илсе килсе пама пултаратӑр. Чӑваш Ен чӗр таварпа пуян мар пулин те музейра ӑна кӗленче савӑтра упраҫҫӗ. Вӑл ӳксе ванасран питӗ асӑрханаҫҫӗ. Совет тапхӑрӗнчи юлашки ракетӑран хатӗрленӗ парне те кунта пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Юлашки 16 ҫулта ирттерекен ҫак акцие пула парнесен шучӗ 10 пинрен иртнӗ. Ӳнерҫӗсем те хӑйсен ӗҫӗсене музея халаллама палӑртаҫҫӗ. Сирӗн ӗҫсем те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пултараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм ӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пулччен. Чипер юлар.